Emre Çiftçi şimdi gündemimizde. Sahnesi Güvenlik Kulübesi manşetini attık. Neden? Çalıştığı Güvenlik Kulübesi'nde söylediği şarkılarla bir anda sosyal medyanın gündemine oturmuştu. Ününe ün katınca da kalktı, İstanbul'a geldi ve müzik çalışmalarına başladı. Gesi bağlarında dolanıyorum. Sitede oturan sakinler nasıl bakıyordu bu duruma? Site sakinleri zaten alışmışlardı benim şarkı söylememe. Hallarımı söyleyin. Yanık sesiyle önce güvenlik kulübesini sonra sosyal medyayı inletti. Bilir o beni. Buralara kadar geleceğimi tahmin edemiyordum. Sosyal medyada çok fazla bir sükse yarattı. Nasip bugünlere gelmekmiş. Efendim Emre Çiftçi İzmir'de bir sitede özel güvenlik görevlisi olarak çalışıyordu ama onun aklı fikri en büyük yeteneği olduğunu düşündüğü müzikteydi. Üzerinde özel güvenlik üniformasıyla bekçi kulübesinde öyle şarkılar söyledi ki sosyal medyada bir anda tıklanma rekorları kırdı. Güvenlik kulübesinde bir anda otururken bir şarkı söyledim. Arkadaşım videoyu aldı. Bir anda Türkiye'nin en güzel sesli güvenlik görevlisi oldu. Videolar peş peşe gelince de mizah içerikli video üreticilerine gün doğdu. Onun şarkı söylediği videolarla birleştirilen hırsızlık görüntüleri ortaya bu komik anları çıkardı. O videolarda rekor izlenmeye ulaştı. Asıl işin olan orada hani oradaki güvenliği sağlamak ya da herhangi problemi çözmek. Ama o şarkı söylerken açıkçası hiç umurunda olmuyor. Biraz öyle oluyor. Bununla ilgili çok sayıda sosyal medyada videolar da çekildi. Güvenlik görevlisi işini yapmıyor. Hırsızlık videoları yaptılar. Çok da onlar da çok fazla izlenme sayısına ulaştı. Sesi sayesinde güvenlik kulübesinden çıktı, İstanbul'a geldi. Stüdyoda profesyonel müzik hayatına ilk adımı bile attı. Çok yakında sevenlerinin karşısına güvenlik kulübesinde değil klipleriyle çıkmaya hazırlanıyor. Bugün aramadım ama bilir o beni. Çok uzaktayım ama eve dönemedim ama bulur o beni, sever o beni. Görmüyor değil mi? Oku sen oku. Sen oku, arkada neler oluyor sen oku. Şuradan iki parça götüreyim. En sevdiğim güvenlik. Kim daha yorgun, kim daha üzgün, bilir o beni.